أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, жамагӀат, къилдерил жамагӀат. Аллагь разилъаги нужедаса, гьадин нужер цӀалараз ахӀун гьанир нуж рачӀаралъухъ. Цинги гьеб цӀакъ берцинаб, ракӀ бохулеб гӀаламатаздасан буго. Цинги нужеда жаниб цӀаларал чагӀаздехун, росдал имамасдехун нужер бербалагьиги, гьезухъ гӀенеккиги, хутӀи гьеб жо цӀакъ нужго рохизе кколеб, нужецаго Аллагьасе шукру гьабизе кколеб амру буго. Нужеда жакъа дида бицейилан гьарараб жо букӀана. Цинги гьаб дуниялалъул рукъалъул инсан хӀажалъулебщинаб дуниялалъул рукъалъул гӀулумал, лъаял тӀалаб гьариялда сверухъ. ШаргӀалъ инсан, нужеда лъала, аварагасул дугӀаздасан букӀана, аварагас абулан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьасда гьарулаан гьес: «اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري». Дуцайила, БетӀергьан Аллагь, дир амру хвасарлъилъун бугеб дир дин къачӀа кӀатӀайила, «وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي». Дуцайила дир дуниялги жиндилъ жаниб, жиндир дир магӀишат жаниб бугеблъун бугеб гьаб дуниялги дуца къачӀа кӀатӀайила, дир БетӀергьан Аллагь. Нужеда, нилъеда киназдаго лъала гьаб дуниялалъул рукъ. Гьаб буго Аллагьас нилъее хӀалбихьизе бижараб дуниялалъул рукъ. Гьаб рокъоб жанибги нужеда лъала, нилъеца БетӀергьанасе гьабизе кканани лагълъи, нилъеца Аллагьасе дин бахъун чӀезабизе кканани, гьеб бажаруларо нилъеда гьаб дуниялалъул рокъоб нилъер иш битӀа-бищун ккечӀунани, я нилъ гӀурцун гьечӀунани, я чорхолъ сахлъиялда нилъ гьечӀунани, цинги нилъеда лъидасаниги хӀинкъичӀого божилъи, аман абула гьелда, гьелда гъоркь нилъ гьечӀунани. Ай гьаб дуниял къачӀа кӀатӀай буго нилъеда тӀадаб жо. Гьединлъидал гьаб дуниялалъул рокъоб Аллагьас бижун буго цо тайпа халкъалъул цоялде хӀажалъулеб. Унтарав хӀажалъула тохтурасде, ретӀел къваригӀарав хӀажалъула базарганасде, цинги хӀисаб-китабалде ккарав чи хӀажалъула хӀисаб-гӀилму лъалев чиясде, цоги-цогидал хӀажалъула мацӀ лъалареб бакӀалде кканани мацӀ лъалев чиясде. Гьединлъидал гӀалимзабаца тӀадаблъун гьабун буго, фарзу кипаятлъун гьабун буго, халкъ жинде хӀажатаб амру щиб батаниги, щиб хъулухъ-иш батаниги, гьеб ишалда бусурманчи машгъуллъи. Пуланаб росулъ, я пуланаб росулъ гӀадамазда жанир шаргӀияб гӀилму лъалел чагӀазул къадарги бугунани гӀураб, цоги-цогидал къваригӀарал ишал лъалел чагӀиги ругунани, амма гьеб росулъ камун вугунани тохтур, гьеб тохтурлъи тӀалаб гьабизе тӀадаблъун бихьизабун буго, фарзу кифаятлъун бихьизабун буго. Нужеда лъалаха, гӀалимзабаз абун буго, фарзу кифаяталда машгъуллъиялъул ажру, кири фарзу гӀайналда машгъуллъиялдасаги цӀикӀкӀараб бугила. Щайгурелъул, фарзу кифаят цо чияс тӀубанани, тӀолабго жамагӀат, тӀолабго агьлу, росдал агьлу мунагьалдасан борчӀун кколелъул, эл фарзу кифаяталда машгъуллъи кӀвар бугеб бугила. Гьединго росулъ камулев вугунани гӀакаварачцин. Гьанже боцӀи хьихьичӀого кир тӀуралел гӀадамал? Нужеца хӀисаб гьабе, тохтурлъи, гӀакаварач, ветврач хӀажалъун ругунани, гьечӀунани, районалда гьечӀунани росабалъ, гӀадамаца я жодоцаго лъазабун цо мекъаб иш гьабун боцӀи хвезабила, цинги гьединго хӀатта ветврачлъицин абизе кӀола щаклъи гьечӀого, мекъса ватани витӀизавиларищха, цӀаларал чагӀи руго гьанир, гьеб гӀилму тӀалаб гьабизецин фарзу кифаятлъун бихьизабун буго нуж ругеб бакӀазда. Гьелъиеги гӀурал мухӀканал далилалги кьучӀалги руго, гьаб бицунеб жоги гьаваялдаса босараб гьечӀо, гьалъие буго Къуръанги, гьалъие буго хӀадисги. Цинги Аллагьас абун буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه. Нужила Аллагьас ругила рижун гьаб ракьалда тӀад. Нуж ругила, нужедаса тӀалаб гьабун бугила гьаб дуниялалъул рукъ гӀунцӀизе. Аллагьасул гурхӀелалъул камиллъиялъ нилъеда жаниб бижун буго боцӀи-хиралъи, квин-бокьи, цинги бихьиназе цӀуял хиралъи, цинги кинабниги тӀалаб инсанасда жаниб Аллагьас лъун бугебщинаб тӀалабалъе Аллагьас бихьизабун буго шаргӀияб нух. Гьеб шаргӀияб нухги, гьеб шаргӀияб нухдаса ун хӀалалаб квин тӀалаб гьабунани, гьеб шаргӀияб нухдаса ун хӀалалаб квин тӀалаб гьабунани мун хӀарамалдасан вацӀцӀалъула, мун Аллагьасде гӀагарлъула. ХӀарамаб нухги тун, хӀалалаб нухдаса ун никахӀги гьабун, дуца хъизан гьабунани, дуе гьелъулъ дур чорхол мурад тӀубайги буго, тӀаде жоялъе Аллагьасде гӀагарлъиги буго. Гьединго хутӀанщинаб жогиха Аллагьас нилъеда жаниб бижун бугебщинаб нилъер хӀажат, гьебщинаб хӀажаталъе бихьизабун буго берцинаб, эркенаб, Аллагьасде гӀагарлъулеб, нилъги гӀорцӀулеб, нилъер мурадалде нилъги щолеб, берцинаб шаргӀияб алжаналде нилъ рачунеб нухги, цинги шайтӀаналъул нухги. Мекъса ун, хӀарамаб гьабунги кваназе бегьула чи, гӀорцӀизеги бегьула, амма гьев гьалаклъула гьедин квананани. Гьединго зинаялдалъун жиндир тӀалаб гьес тӀубанани, хӀажат тӀубанани, чорхол мурад, гьелъ гьев я унтула, я гьесдалъун цинги гӀаммаб балагь бачӀуна, гьеле гьединаб кӀиябго нух бижун буго Аллагьас. Гьелъ цинги استعمركم ил абураб жоялъул магӀна ккола, Аллагьас бихьизабураб къануналда, Аллагьас нилъехъе рещтӀараб Къуръаналда рекъон, аварагас бихьизабураб нухалда рекъон, нилъеца нилъер гьаб дуниялалъул рокъоб яшав гӀунцӀизе рижун вуго нилъ БетӀергьанас. Гьеб гӀунцӀизе кканани, нилъ хӀажалъуларищ батӀи-батӀиял гӀулумазде, батӀи-батӀиял жо лъалел чагӀазде? КӀиабилебги аят Къуръаналда Аллагьас абун гьечӀищ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Как бан тӀубан хадусала, рузман какалъул буго гьаниб бицунеб, батӀаго хутӀаращинал каказдеги букӀина, Аллагьасе гьабулеб гӀибадат тӀубан хаду, нуж рахъайила ракьалдасан, ракьазда хьвадейила, нужеца БетӀергьанасул фазлуялдасан, Аллагьасул цӀобалдасан нужее хӀажатаб жо тӀалаб гьабизе рахъайила нуж. Ай, боцӀи-ризкъи тӀалаб гьабизе, хӀалалаб боцӀи тӀалаб гьабизе, цинги цоцазул хӀажатал тӀуран хьвадизе. Гьединго лъабабилебги, нилъеда цинги бищунго жакъа дарман къотӀарав чи щив кколев жакъа? Унти бачӀарав чи ккола, цо гӀузру, цо унти ккарав чи вуго гьев чи. Гьев чиясда сахлъи, гьесда дару малъизе, гьеб жо тӀадалъун бихьизабун буго. Жакъа нуж балагьеха, диналъул вацал, ругищха нилъер Дагъистаналда гӀураб къадар, битӀараб къагӀидалда гӀадамазда сахлъизе, сах гьарулеб куцалда дару-хер малъизе лъалел чагӀи? Больницаби руго, поликлиникаби руго, амма гьезда гьоркьор хӀакъикъаталда лъайги бугел, инсанасе, гӀадамасул хӀажат тӀубазеги бажарулел, ракӀбацӀцӀадал гьединал тухтурзабазул къадар кигӀанабха бугеб? Валлагь, гьечӀоха гӀураб къадар. Щайгъун нилъер диналъул вацалги яцалги налъабиги гьарун ине кколел ругел я Москваялде, я гьелдаса рикӀкӀадги щайгъул ине кколел ругел? Щайгурелъул нилъер диналъул вацал, нилъеца гьеб Аллагьас нилъеда тӀалъун бугеб фарз тӀубангутӀиялъ, нилъеда жаниб тӀиб-гӀилму, тухтурлъи букӀине кколеб къагӀидалда тӀалаб гьабун гьеб лъазабизе лъугьунел чагӀи дагьлъун рукӀиналъ. Нужеда лъалагури, цере рукӀарал лъикӀа-лъикӀал тухтурзабазул цӀар жакъаги нилъеда чӀахӀиязда ракӀалда рукӀуна гьел, гьез гьабурабщинаб хъулухъги, гьел цере рукӀарал районалда рахъарал тухтурзаби ракӀалда щола гӀемераз бицунеб рагӀула дида. Гьев чи ккола хали талихӀ бугев чи. Имам ШафигӀияс абун буго, дида лъаларила хӀалал-хӀарам лъаялъул гӀилмуялдаса хадуб къадру тӀадегӀанаб гӀилму медициналдаса, тӀиббалдаса. Кин бугонанигила, бусурбабаца агьлул китабалъе тун бугила гьеб гӀилму. ГӀемер дарман къотӀи, чара къотӀи букӀана цебе гӀадамал унтарав бусурманчи сах гьавизе ягьудиясухъе кколел, христианасухъе кколел. Гьеб жо цӀакъ захӀмалъун букӀунанила имам ШафигӀиясе, гьес абулаанила: «ضيعوا ثلث العلم ووكلوه إلى اليهود والنصارى». ГӀилмуялъ гӀаммаб куцалда босун гӀилмуялъул лъабил бутӀайилан абулаанила имам ШафигӀияс медициналда. Гьеб рехун тун бугила бусурбабаца рехун тун бугила ягьудиязеги насраниязеги. Гьединлъидал аварагасги абун буго: «ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء إلا الهرم». Аллагьасила цониги унти рещтӀун гьечӀила гьелъие сахлъи дару бижун гурунани, лъалесда херлъи хутӀизегӀан. Цоги хӀадисалда абун буго, Аллагьасила рещтӀинчӀила цониги унти, гьеб унтиялъе дару бижун гурунани, «علمه من علمه وجهله من جهله». Лъалесда гьеб унти, гьеб дару лъалила, лъаларесда гьеб лъаларила. Гьединлъидал, диналъул вацал, бачӀунесеб гӀел, нужеца цӀакъ кӀвар кье гьаб гӀилмуялда гъорлъ церетӀезе. Нужер цӀарги гӀадамазе хиралъизе, нужги гӀадамазда жаниб къиматалда, къадруялдаги рукӀине, Аллагьасеги нуж хиралъизе. Цойги абун буго, ункъабилебги, аварагас, Аллагьас нилъеда амру гьабун гьечӀищ? Нужеда лъала, нилъеца кин бицаниги бицинчӀониги, гьаб бусурбаби руго, кигӀанаб къадар бусурбабазул батананиги, гьеб бусурбабазда данде хӀалтӀулел гьеб бусурманлъиялъул тушбаби цӀакъ гӀемер руго. Гьеб бусурбабазда данде бугеб нилъер тушбабазул бугеб къуват нужецаги къачӀайилан абун гьечӀищ Аллагьас? Жакъа къуват сундалъун бугеб? Нилъер тушбабазул къуват цохӀо тӀадулел жалаздалъун гьечӀо. Нилъеда, нилъер тушбабазул къуват буго цоги-цогидал гӀулумаздалъун. Жакъа бахъараб цӀияб-цӀиябщинаб жо лъаялдалъун. Гьеб лъай нилъеца тӀалаб гьаби, гьезда Аллагьас Къуръаналдаго абун буго: «أعدوا لهم ما استطعتم من قوة». Нужецайила гьезда данде, нужеда хӀалкӀвараб къуват къачӀа кӀатӀан рукӀайила нуж. Жакъа исламалъул бусурманчиясул къуват сундалъун букӀунеб? КигӀан кутакалда спортзалдаса къватӀив вахъинчӀого къаркъала гьес къачӀананиги, гьев чиясул гӀилмуги гьечӀонани, мацӀалги гьесда лъалеб гьечӀонани, гьев чиясул цинги бажариги гьечӀони, гьев чи загӀипав чи вуго. Цинги жеги абун буго, жеги нилъеда мухӀканго лъалеб жо буго аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аварагас цо-цо асхӀабзаби хас гьаруна цо-цо пуланал ишазе. Пуланал амраби тӀадкъан, цинги цо-цо гӀилму, цо-цо хасаб гӀилму тӀалаб гьабизе тӀадкъалеб букӀана аварагас цо-цо асхӀабзабазда, цоязда аварагас тӀадкъалеб букӀана тохтурлъи лъазабизе, цоязда тӀадкъалеб букӀана мацӀал лъазаризе, цинги цогиязда тӀадкъалеб букӀана аварагас хъвадари лъазабизе, цинги цо пуланав асхӀабасул рукӀун руго цо чамалиго лагъ, гьев 100-гӀанси лагъ вукӀун вуго, гьев 100-го лагъасда малъун буго гьев асхӀабас 100 батӀияб лугъат, цоясда жиб лъалареб. Щайгурелъул лугъатал, мацӀал лъай. Жакъа нужеца балагье, жакъа английский мацӀ лъаларев чиги цӀакъ загӀипав чи ккола жакъа къоялда жаниха, гьеб бичӀчӀула гӀолохъабазда. Кинаб бугониги жо, жоялде лъай дуниялалъул масштабалда босанани, гьеб английский мацӀ гьечӀого гӀоларо жакъа. Цинги гьел мацӀал лъазаризе гӀамал гьабила. Жеги бицун буго Бухариясги Муслимасги, Абу Зарридасан абун бугила: «يا رسول الله, я Бичасул аварагила, أي الأعمال أفضل, гӀамалазул бищун хирияб кинабила?» Аварагас абулеб буго: «الإيمان بالله والجهاد في سبيله», Аллагьасда унгонгояб хӀалалъ иман лъейги, Аллагьасул нухда жигьад гьабиги. Гьелдаса хадуб бищун хирияб кинабилан абунани, цинги гьелдаса хадуб хирияб бугила бищун хириял гӀадинал лагъзал тархъан гьаризе. Цинги гьелдаса хадуб щиб абун гьикъараб мехалъ, аварагас абулеб буго: «تعين صانعا أو تصنع لأخرق». Дуцайила жо бажарулелъун, кверзул махщелъул буго гьаб бакӀалда бицунеб аварагас. Кверзул махщел буго жакъа цӀакъ надирлъун, жагъаллъун. Жакъа цере рукӀарал гӀолохъабазда рокъоб бекараб нуцӀалъул кверкъел къачӀазе лъалеб букӀараб батани, жакъа гьеб жо гьабизе лъаларо гӀолохъабазда. Жакъа отвёртка кодоб босун, гъецӀ кодоб босун цо жо гьабизе лъаларо бачӀунесеб гӀелалда. Цинги кверзулъ бугеб махщел буго кутакаб жо. ГӀарабаз абула: «صنعة في اليد أمان من الفقر». Хъатине бугеб махщелила мискинлъиялдасан божилъи бугила, цӀунакъай бугила. Цинги лъайги букӀа дур, гьелда тӀаде хъатинеб кверзулъ цо махщелги бугунани дур, дуда гьабизе лъалеб жо, мун вакъун хутӀуларо, чияс, гӀадамасда цеве квер бегьун, квер битӀун, гьарун мун цеве вахъун чӀезе кколаро. Жакъа гьеб махщел, гӀемераб махщел буго. Дуда гьеб махщелалдалъун ила дуца гӀадамасе, аварагас абун буго: «أو تصنع لأخرق». кверзулъ бажари гьечӀев чиясе цо дурго квералъ дуда лъалеб жо гьаби. Гьеб жо бугила лагъзалги, лагъзал тархъиналдасаги, гъазават гьабиялдасаги, Аллагьасда унго-унго хӀалда иман лъеялдасаги хадуб бищун хирияб жо илан буго аварагас. Гьеб ремеслойил абула жакъа, гьеб жо буго лъугӀун ине гьаб бакӀалда жаниб, вачӀиниги вачӀун дова къватӀисан цинги таджикав ватананиги, узбекав ватананиги, гьес унеб буго нужеда кодоб хутӀизе рес бугеб шагьи кепекги, гӀодов къулун тӀад рабочий форма ретӀун, хӀалтӀизе къватӀив вахъун, квералъ хӀалалаб унго-унго магӀишат гьабизе чӀухӀун буго жакъасеб гӀел, цинги амма цо чиясухъан налъи босизе, гьев чиясда цебе инжилъизе, гьеб жоялъ чӀухӀуларо. Гьеб жо буго цӀакъ рекъечӀеб пиша. Гьеб аварагасул суннат буго кверзул махщелалда хадув гӀолохъанчи лъугьин. Гьединго цинги нужеда лъала Аллагьас абун буго Давуд аварагасул рехсолеб бакӀалда: «وعلمناه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وعلمناه صنعة لبوس لكم», жинцайила гьесда малъанила нужее ретӀел гьабизе. Давуд авараг вукӀун вуго ретӀел бухъизе лъалев, портной. ЛъикӀаб нужеда кӀудияс, къуддиса сирругьу, бицун нижеда лъараб жо буго, МухӀаммад ГӀариф афандиясила, къуддиса сирругьу, гъос нужеда лъалеб букӀун батичӀони жакъалдаса нахъе лъай, гьев вукӀана кутакав бергьарав портной, бергьарав ретӀел бухъизе махщел бугев чи вукӀана гьев. МухӀаммад ГӀарифасила, къуддиса сирругьу, бухъараб бакӀ чӀалхунароан абулаан. Хьитал гьаризе лъалаан гьезда. Гьес малъун кӀудиясдаги, бакьлъухъ кӀудиясдаги, къуддиса сирругьу, лъалаан гьел гьаризе. Гьеб жо лъикӀаб жо буголе, жакъа лъикӀабун махщалида ретӀел бухъизе лъалев чиясда хадув моцӀалаз ирга букӀуна, гьесухъе хъван гурони щоларо. Гьеб щай нилъеда лъазе кколарел, бегьуларел? Районалдаги рукӀун, гьанир эхеги рачӀун, щвелел лъаларел, щвеларел лъаларел жолда хадур рортахъичӀого, росулъ рукӀун, щай нилъеда лъаларел магӀишат гьабизе? Цинги гьединго нужеда лъай Аллагьас рехсон руго киналниги аварагзаби, нужеда лъай Давуд аварагасда, цинги цоги Аллагьас малъараб пиша букӀана къолдинал гьари. Гьединго цинги хусил абула, хьухьун гьабулеб тӀагӀел, гьеб гьабизеги лъалаанила гьев аварагасда Аллагьас малъун. Цинги гьединго Аллагьас гьев веццун вуго ва гьев гьесила жиндир квералъ гьабураб жо гуронани кваналарев чи вукӀанила гьев авараг. Гьединго нужеда лъала Адам авараг бетӀарухъан вукӀана, НухӀ авараг вукӀана гамихъан, Лукъман вукӀана къукъарухъан, ТӀалут вукӀана цӀоко дабагъ гьабулев, гьабизе махщел бугев. Цинги кинаб бугонаниги инсанас жиндир яхӀ-намус цӀунулеб махщел, гьеб жо буго цӀакъ лъикӀаб жо. Цинги жеги ахиралдаги бицине бокьилаан аварагасул цо хӀадис. Цинги Аллагьасе лагъ вокьулеб макъам буго цӀакъ тӀадегӀанаб макъам. Нилъеда, нилъ киназдаго цонигияс абилароха, Аллагь вокьулилан гуронани, Бичасул авараг вокьулилан гурони Аллагь нилъеца абиларо, амма унго-унго гьездехун бугеб рокьи батӀияб жо буго, амма Аллагьасе нилъ рокьиги цӀакъ хасаб кӀудияб тӀадегӀанаб макъам буго. Цинги гӀадамазда жанив бищун Аллагьасе хирияв чи щив абун гьикъун чанго нухалъ рачӀуна аварагасда аскӀоре, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس». Бищун Аллагьасе гӀадамазда жанив хирияв, гӀадамазе бищун пайда цӀикӀкӀарав, абула аварагас. «وأحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم». Аллагьасе бищун рокьулел гӀамалаздасан бищун бокьулел гӀамал бугила бусурманчиясул рекӀелъе рохел лъугьинаби. «أو تكشف عنه كربة», ялъунани гьесдасан цо къварилъи тӀаса боси. Цо пуланав чиясдаса къварилъи тӀаса босулеллъун нилъ рукӀин. Гьелъул магӀна ккола, цинги цо нужеда лъала гьаб дуниялалъул рокъов цо пуланав диналъул вацасде цо къварилъи бачӀараб мехалъ, гӀемерисел рикӀкӀалъула, цо щинаб жинтӀидаги гъов ккела абун хӀинкъун, цинги я мискинлъанани, я къварилъи кканани, гьев чиясдасан цо къварилъи тӀаса борхи, гьелъул магӀна кколаро, дуда кодоб чанта цӀун гӀарац букӀине кколин абун, аскӀоги гӀодов чӀун, гьесда къвал банани, гьесда цо лъикӀаб рагӀи бицанани, гьесие сабру, гьес сабру лъолеб, гьесда жаниб рекӀелъе сабру лъугьинабулеб хабар бицанани, цо пуланаб къадар къварилъи гьесдасан чочуларищ? Чочула. Гьеле гьелъулги буго, гьелдалъунги буго. Дуда бажарулеб батанани гьеб къварилъи чучизе дур махщелалдалъун. Дуда бажарулеб батанани гьеб къварилъи чучизе дур бухьеназдалъун, дур цоги-цогидаб гьунараздалъун. Гьеб гьединаб гьеб магӀна буго гьаб аварагас абулеб. Цинги щибго жо бажаруларев чи мун вугонани, кин дуца борхилеб чи ятӀа бугеб къварилъи? Борхизе рес гьечӀо дуца гьеб. Цинги бищун Аллагьасе рокьулел гӀамалаздасан бугилан, цинги цо къварилъи цогиясдасан дуца борхи, أو تقضي عنه دينا, ялъунани гьесдасан дуда бажарараб налъи бецӀун. Цинги дуда лъала, нилъеда лъала, налъабалъ рукӀуна гӀадамал, гьеб налъи буго цӀакъ кӀудияб къварилъи инсанасе, дуниялалъул рукъалъул захӀмалъазул ункъо захӀмалъи бугила, гьезда гьоркьосан налъи бугилан букӀуна бецен. Цинги бажарараб къадаралда налъулъ нилъеда лъалев божарав, гӀагарав, цинги росуцоял тунгутӀи, гьездасан налъаби рорхи, гьеб цӀакъ Аллагьасе рокьулел гӀамалаздасан буго. Цинги жеги абун буго аварагас гьелда хадуб: «ولأن أمشي مع أخي المسلم في حاجة أحب إلي من أن أعتكف في هذا المسجد شهرا». Дир диналъул вацасда цадахъ гьесул хӀажат тӀубазе къватӀиве вахъун ин, жиндие цӀакъ, жиндие хирияб бугила, бокьулеб бугила, гьаб жиндир мажгиталда жаниб моцӀалъ къватӀив вахъинчӀого игӀтикаф гьабиялдасан, абун буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги, ва абун буго жеги: «أو تطرد عنه جوعا», ялъунанила дуца гьесдасан ракъи нахъе бачун. Гьелъул магӀна щиб? Цинги гӀадамазда вакъарав ватанани гьесие кваназе кумек гьабун, квана гӀадамазе вакъун чи тунгутӀи. Цинги гьаб хӀадисалъ жаниб бачуна, кинабниги, гьаб кинабниги цебе бицарабщинаб жо. Гьелъул магӀна щиб? Жакъа цинги батӀи-батӀияв специалист вукӀуна гьаб кинабниги гӀадамазул хӀажатал жиндалъун бигьалъулев чи. Цинги цо росулъа лъай бугев лебалав чи цо хъулухъалде ккезе рес букӀуна, районалдаса ккезе рес букӀуна. Гьев чияс лъолеб цо гъулбасалъ кӀудияб пайда жиндир росдае ккезе рес букӀуна, ккезе йиккана гьеб чанго. Цинги гӀадада къватӀалги мерхьун, цинги налъабакьги вукӀун, щибго жо бажаруларев чи гьединаб хъулухъалдаги, гьединаб мансибалдаги кколарелъул, цинги ният букӀине ккола кинабго жоялда нахъа гьав Аллагьасе вокьулев лагълъун жив лъугьине, гӀадамазе лъикӀлъи гьабизе хӀаракат бахъи. Цинги гьединго абун буго хадуги аварагас, гьеб мехалъ: «ومن كظم غيظه ولو شاء أن يمضيه أمضاه ملأ الله قلبه رضا يوم القيامة». Лъица бугонанигила жиндир ццим къулчӀун, гьеб бахъараб ццималда рекъон гьеб ццим бецӀизе ресги букӀаго, гьев чиясул ракӀила къиямасеб къоялъ разилъиялъ цӀезабун гурунани тиларилан абун буго аварагас. Гьединлъидал, диналъул вацал, бачӀунесеб гӀел гӀолохъаби нужеда ккоге, дунги гьадингосев чи вугил, дида бажарулеб жоги щиб букӀинил, цинги дихъа лъугьунеб жоги щиб букӀинилан абун нужеда ккоге, гьеб жо буго нужеда шайтӀаналъ, иблисалъ рекӀелъе рехулеб жо, дихъаха жо бажарулеб, дунха цинги гӀакълуги буго дир, лъайги буго дир, лъидаса къуро дун вуги абун, къватӀив вахъун, цинги кӀвараб, цинги хӀаракат гьабизе ккола гӀолохъабаца. Цинги дуе Ираналде щвараб мехалъ, Ираналда ругел туркменазда жаниб, лъабгониги гьаб Дагъистаналдаса кӀудияб бакӀ буго гьеб, гьеб бакӀалда жанир ругел гьел туркменазда жаниб. Гьел гьанисан большевиказул заманалъ къватӀир гьижра гьабун арав 20-25 сон барав кӀиго гӀолохъанчияс, 100 сон ун хадубги жакъа гьел чагӀазул сураталги чӀван буго гьез гӀунцӀараб росу. КӀиго чи рокъоб цинги ватӀанги тун, кодоб цинги хъатикь жоги гьечӀого, жо чияр ракьалдаги рачӀун, 100 сон араб мехалъги, валлагьила, нужер Дагъистаналса кӀиго чияс бахъун чӀезабунила жодор гьаниб динги, бахъун чӀезабунила жодор гьаниб магӀишатгилан абун нугӀлъи гьабулеб буго туркменаца Ираналда ругел жакъа. Цинги пикру гьабураб мехалъ, гьев кӀиго чияс жинда щибха бажарулеб абун гъов чӀун вукӀарани. Лъугьине букӀарищ гьелеха Аллагьасе гӀоло къвал гурана, гьабуна, цинги жакъаги гьезул гӀумру халалъана, жакъаги гьезул беценги, рехселги, гьезул асарги, гьез гьабун таращинаб жоги, я мадраса букӀайла, я гӀалимзаби рукӀа, я гьенир рахъарал машайихзаби, тӀарикъаталъул шайихзаби рукӀайил, киналго гьев кӀиго чиясдасан бачӀанила гьаниб абун бицунеб буго. Гьеле гьединаб жо буго, лъимал, Аллагьас тавфикъ кьеги, цинги Аллагьасе хириял лъикӀал лагъзадерзасан нилъ лъугьине, жакъасеб гьаб мажлисги Аллагьас баракат бугеб, пайда бугеблъун гьабеги, дунги халалъана, тӀаса лъугьа. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.